Pini bangke Neli nali tumafan online ration card ka apply APHUTHAK silabangso video long nali tum handang than pachini ponik po lasi nali tum labangso video labangke nali tum kicheng pen kijut anlang igon lalo pulte nali tum koson se ka apply nengi mala bangso process ba nali tum chini ponik po lapen nali tum jong si labangso YouTube channel long nang Humri milang pulte ke chingon pen subscribe igon latest update nali tum kilong wer japan bela jan theklai hotastamen nali tum ber ponik denon lapen labangso video ka an share nali tum share ego Karbi long aras tame palang ignang lapen pachini ignang tang tinon kopi pi koson se ke klem poneng zima labangso APHUTHAK le lang pononang lapen chethan pononang labangso ration card ka apply ji afan nali tum labangso a website long wang ignang po website amen labang ke nali tum la screen long thek ponlongi nfsa.gov.in nali tum ason to iglote nali tum a mobile non mate laptop screen long lason arjanan chiklang ikpo lapen labangso link nili direct telegram channel kali pulote nali tum whatsapp group long silong igji lapen nili labangso video description long bangke labangso link nili pipon ig edit po lapen nali tum ka apply ji afan apply for new ration card under NFSA National Food Security Portal lo labangke lasi ka apply ji afan nali tum aprang si ladak pen nali tum registration paprang nang ikpo nali tum la option theklongi ar iana nali tum lang igon sign in lapen register po option ri labang so dim ber iglo pute nali tum puthot dakini option nali tum long pon ikpo public login lapen dak official login nang litum na hini option long pon igji nang litum ke ber nang zil labang ke public login labang so dim nang litum ber pon ikon labang so dim ber igde pena feed nang litum atheng nustami puthot ka prek a page dak chingpu pon ikpo lapen puthot dak ka prek a page dak chingpu ikalo lapen common registration facility sign in using any of three option listed below das lapen ke thom option do nalitum dak login ponji afan aprang sina litum jong si registration elo pulte nalitum da Aadhaar number lapen labang so captcha nalitum labang so dim pen la generate OTP long ber pen OTP ben stamina litum Aadhaar pen stamina dak pen login pon ikme ingsi abang ke nalitum la screen long thek pon long igji dak login ID lapen password ber pen stami nalitum login pon ikme lapen puthar la kijut si labang ke ration card number ber pen lapen la captcha fill up pen stamina litum dak pen login pon ikme lapen nali tum jong si registration selang pula nali tum Aadhaar number non login ID password le ber stami dak pen login pon pe la si new registration ni afan nali tum la angbong option long do pon igje la bangso dim nali tum theklong ji new user sign up here la son dak tok theklong ji la bangso dim sin nali tum ber pon ignang po labang so dim ber igde pena fit puthot nali tum athino ka preg a page mate ka preg dak chingpu pon ikpo lapen puthot nali tum athino son dak a page bang chingpu pon ikpo register new user nali tum thek pon long igji labang so form ba nali tum dak fill up pon long ikpo labang so form fill up igdet nali tum login ID laban password long igdet nali tum ration card afan bang ke nali tum apply ikme po asi registration ni afan nali tum amen dak tok ingnang po lapen last name labang ke dak lo last name mate akur lapen date of birth nalitum la gender don dak select ponang po female ma male ma lapen login ID long nalitum ki tok nang zi labang ke nalitum amen pen da amen tok ingon labang so dim to igdet pen fit nalitum la kipi login ID bang use tang lama use jema nalitum la check user podin ber iknang po lapen dak jok si red color jong sang klang pulote labang ke bang use tang lo la penali tum ka preg login ID dak sibi nang po puthor la check user for dim ber ikon la green lo pulte labang ken nali tum use pon igme lo la pen password bang nali tum dak ning hang aling bi pon ikon sitame ki binang ji labang ke nali tum dak small letter a b la pen 1 2 3 la son star has la son si nali tum bi pon ignang po lapen puthot la password ber igdet pena fit da password ber igdet pena fill up confirm password labang sodim nang litum ber ignang po ladak athak ke ber atengsi la confirm password adim bangan nang litum ber ignang po lapen la ber igdet pena fit nang litum arideng Aadhaar card donang po labang so Aadhaar number dak ber ignang po Aadhaar number ber igdet pena fit puthot nang litum mobile number dak pi pon ignang po mate ber dun ignang po
lapen email address tame dak kipi du nang jibang kenang shot lapen email ID pi that benefit nang litum la state bang dak select pon ignang po puthot district lapen tasel mane tasel mane nang litum area men ne tok dun ta choklo lapen village mate town nang litum dak tok ignang po lapen address 1 address 2 dak kipi pondo address 1 long fill up picture no la address 2 long bang star ve la se fill up ting ai nang nilo address 1 long bang kenang litum arong amen lapen block lai hu nang litum tok dunon lapen pin puthot dak ki jutsia pin bana litum theklongji pin code bana litum pidun ikta chok pipe ta chok dak la an menoteri re lapen la screen along la capture bang an klang o ede din litum mobile long stame nang litum jong si dak chichar pami mi pulte nang litum labang sodim theklongji labang sodim ber iglo pulte kaprek dak arjan bangke labang sodim nang chiklang ikpo labang sodim nang chiklang ateng pe nang litum dak plus minus nang litum kan men star long labang so capture ban labang sodim fill up nang po lapen dak remarks long bang nang litum kopi ma togi la bana litum tog ikmelo labang sodim ingson soni alam na litum tog dun igon to ik det pena fit direct ha to ik det pena fit na litum la check box dui labang sodim na litum labang so terms and condition bana litum accept lap nang po lapendet na litum submit nang po nili na paklang ponik po la nalitum la submit po theklongi ladak nalitum berik nang po lapen aprang process ba nili nalitum hana paklang pon ji aphan bor i ponik po lapen esonalam pe nili nalitum han nang than iglo login id la bang kenalitum dagjok si green tick dolte nalitum la bang so login id ba nalitum use melo dag nili men pe nili bi poniklo lapen password ba nalitum berik nang po lapen fill up that pen fit nalitum la theklongi submit podim nalitum berik on lapen nalitum athing no submit dim berik det la sonar jan klangi are you sure you want to proceed with this data nalitum la okay theklongi okay dim nalitum ber dunigon lapen okay ber ek det pen fit dak otp nang li exit nalitum adhar ayin pen otp nang li zila bang so otp ba nalitum la bang so dim ber ik nang po nili stamenon dak otp bang ber pon ikpo OTP nang litum dak berik det pen la submit OTP long berik go puthot dak nang litum mathing no pop up ang fi are you sure you want to submit the OTP nang litum la okay berik go okay long berik det dan puthot processing po nang litum dak OTP submit ik det pen la sun pop up ang thu po registration complete successfully now you can log in using provided details nang litum puthot dak okay ber pon igon la pen nang litum puthot back dam igon la pen nang litum login me ikpo lapen puthot lang thigon lang litum dak aadhar pen stamina litum login pon ikmelo kali pute nalitum dak login id pen stamina litum login pon melo nili dak shortcut sinili login pon ikpo nili aadhar hin pen sinili login pon ikpo login ji afana litum aadhar card pen jong si login ji pute aadhar card number pen captcha ber pen nalitum la generate otp along ber ikon generate otp long ber ik det pen dak data processing po pen otp banalitum la aadhar card pen kiling mobile number long stame otp bang ek pola bang so otp banalitum ber ik nang po la penalitum otp ber ik det penafit use otp for dim nalitum ber ikon la use otp penalitum stame thek longji use otp long ber ik det pen puthot dak data processing po la pen puthot dak page bang nanchiklang ek po lapen dak page dak nanchiklang ik elo dak pura full dak chi open pelang stamen nili nalitum hanan peklang pon ik po lapen nalitum matheno la son page ching pu ik po lapen non nalitum dak pen nalitum ration card bange apply ek melo nalitum profile lang example labang sodim ber ingon labang sodim ber ik lote nalitum dak pen profile ba nalitum dak chelang ik long po lapen non new registration afan bangke nalitum la 3 line thelangi rvn nalitum lang pa melote labang so 3 line adim nalitum ber ikon 3 line adim ber ik det pen nalitum matheno puthot dak common registration facility tok doiji labang sodim ber ikon lapen dak option long exit nalitum new registration status lapen get rc details nalitum dak pen lang pon ik melo la se new apply je afana nalitum la new registration podim si ber pon ek nang po new registration adim ber ek det pen fit puthot dak apply form banalitum matheno stamina chiklang pon na chiklang ik po lapen dak nalitum theklongji ka apply ponengji labang fanili nang than pachini pon
lapen lason dak pop awang ikpon nang litum aplang si ladak pen nang litum state bang select pon ignang po state selected pen feed nang litum submit teklongi labang sodim nang litum ber ignang po submit along ber igde pen feed puthot dak nang litum teklongi general details lapen address additional info RC members RC enclosure lapen penaan nang litum dak tek lup tek pon longji nang litum la ber tek pon long ipo card type nang litum kopia card ma labang so card type nang litum ka fill up ponji la dak nang litum chong wai pon inang po la penang ton dang tu nang litum labang so form bang ke dak pen fill up pon inang po la sini li pini labang so video long bang nang litum han la apply a process bang nili la dak pen nang litum hanang than pachini pon ik tek tek po la pen ka apply ning ji labang kel ansung en nili nang litum han next video long jong sinali tum ka apply full process a video naing pulte nili fan labang so video long nali tum comment pi gon nili nali tum fan full video na one pi pok apply full video labang ke lapen pini abang ko son se nali tum labang so website long registration naing zima ko son se login naing zima ko son se kidam naing zima labang so process banali tum manam piklang pon iglo se ka apply process ban nili non than pon labang so video 25 minutes ba 20 minutes ane le rock pon la sipini labang so video long ba na ke apply process ba na litum pan nang than pachini pon igedat po nasi domi thak me ka duka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana fasta me nilihin pit kardom to change your